... Ah, eh, otto l'icame? BABUKAAA! AHAHAHA! AHA! AHA! Eh, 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 me la posso para l'elta! Bata! BABUKAA! Lescon? Ah, si, lescon! Mmm, bigastoria! Pazica de mille, la cuja de mille! Metrota en la calle, mega happy! Porca les dandros, malotov! Quando le pari pari vener, il le maco magiperial! Ah! Ah! La bufa, le guacamole! Ah! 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 Mais non, non, l'oporin! Tonbaaaal! Oh, non! Mais, mais! La béky-tonk! Chaputnikou! RILIAAP! Ah! Ah! PADABOUK! Ha! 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 Oh! Mais, mais! Cosa tu? Oh la la, peras, mi amor! Mi amor! Mi amor! Il è Panchio la mamma! Panchio la papa! Panchio la Chirutu! Oh! Topissimo, no? Eh...